Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch in der zwette Neijahrs-Episod. Ja, die letscht Episod hot ziemlich übel geendet, wo mir vom Bandite überfalle worre sin un wo die Kali gstorwe is im Eifer des Gefechts un mir mussten die Lilly zurücklosse, weil se die Kali umgebrocht hot. Un jetzt redde mer mol mit der Katja, die hot uns was zu sache. Is Duck feeling all right? Oh je, was is es? Scheiße. What the fuck? Happened during the raid. What's the plan? We've never had Da bin ich sensibel jetzt. I'm going to keep an eye on him and see what I can do from a medical perspective. We keep the same plan unless something changes. East. Okay, der Kenny werd verbissener. What else is there to do? We thought you should know. Ja. Important to stay honest with each other. Ja, du hast recht, Kenny. If you could tell Clementine, we would appreciate it. Ja, da hat sich's ausgezahlt, dass ich ehrlich und immer nett zum Kenny war. Jetzt sind die auch ehrlich zu mir. Redde mer doch mol mit der Clementine drüber. Die hat auch e schwere Zeit und braucht jemand, an dem sie sich festhalte kann und mit dem sie redde kann. Duck is bitten. Huh? He got bit by a walker trying to escape the motel. I don't feel good. What about Carly? There was no time for a burial. Walkers? Yeah. Horrible. Ja. Die Walker werden se jetzt wahrscheinlich uffresse. Aber es is so schade, die Kali war so e freundliche und gute Frau. I'm glad I have you. Wolle mer die Klää emol uffmuntern. Die Vergangenheit is Vergangenheit. Aber mir müssen uns jetzt um die Mensche kümmern, die bei uns sind. What? Why? In case you were up to no good. Before you, there was this other guy. Oh oh. He was yelling and trying to get into my house. He wanted to take the TV and tried to break the glass door with a rock. Oh je, oh je. Then some walkers came and scared him away. The door was open. He was dumb. Ja, der Lee is jo en eigentlich en nette Typ, muss ma so sache. Und sei Tat, die er begange hat, die is halt nochvollziehbar gewese. Ich weeß net, ob ich in dere Situation net ach so gehandelt hätt. Uah. Ih. Uah, ich hab grade Gänsehaut gekriegt. We got something up ahead. Uah, das war wohl en richtig fiese Traum. Ih. Die Clem als Walker hat ach ziemlich fies ausgesehe, muss ich sage. Mann, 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 Mann. Das Spiel is richtig gemein. Aber ich find es absolut klasse, das Spiel. Und bin ach froh, dass ich's hier Let's Play für euch. Weil ich find es einfach nur gigantisch. Die ganze Trophäe erhalten, was jetzt? Ja, die ganze Reihe von Telltale Games is einfach nur unglaublich gut, weil se sich so an das Feeling von dene Comics halten. Das is so genial. Das lösen die teilweise sehr viel besser als die AMC-Serie. Und vor allem Fear the Walking Dead. Das is jo echt net gut, Fear the Walking Dead. Do sieht ma, was rauskommt, wenn AMC ebbes allee startet. Doesn't look like it. On foot, maybe. Can't really. Aber Telltale Games macht das sehr, sehr gut, muss ich sage. Also riese Respekt an Telltale Games. Die schaffen's, die Atmosphäre von de Comics super eizufange und die Charaktere so zu zeichne, als wären se aus de Comics von The Walking Dead. Das find ich so große Klasse. Obwohl das was völlig Neues is, ohne wirklich uff Figure von de Comics eizugehe. Deswege, die Spieleserie is absolut großartig. Die gfällt ma so gut. It's a freighter, huh? Und ich bin so froh, dass ich die Reise mit euch gehe kann, um euch das Ganze nochmal e bissel näher zu bringe und mei Kommentare dazu abzugebe. Und ich hoff, euch macht's auf jeden Fall so viel Spaß, wie mir das Spaß macht, das für euch zu zocke. Und jetzt sin ma hier beim Zug gelandt. Und sollten vielleicht aa nochmal mit de Leit spreche vorher. Hey, Sweet Pea. You okay out here? Is natürlich scheiße zuzugucke, wie der Klää stirbt. Me neither. Okay, mehr kann ich mit ihr net spreche. Kenny. Still looking around and haven't figured much out yet. It's fine. Radiator could use a rest as it is. Okay. How's Duck? I don't know. Tired. Which could mean a lot of things, right? Yeah. Das stimmt, ja. Body's probably fighting whatever's in it. Exactly. Has Clementine said anything to you about Carley or Duck or anything? I'm worried about her. No. That little girl is a puzzle. She is. Aber die Klää is aa intelligent. God, where did yesterday go? Und net so extrovertiert. I don't know. Are you okay? I know you were fond of her. I'm fine. Don't worry about me. I do. Don't. I liked her, but she's gone now. I'm sorry, Lee. Ja, es is wirklich schade. Um die Carley tut's ma sehr, sehr leed. Would you have left Lily back there? On the side of the road like that? Yes, Lee. Yeah? We have to have lines. Ja. Yes, I would have left her. Okay then. Ich bin sehr froh, dass ich de Carley ihren Rat beherzigt hab und de Leut gesagt hab, was Sache is aus em Lee seiner Vergangenheit. Weil ansunschte wär das erscht in dere eklige Situation mit de Carley zur Spreche kumme und dann hätt ma richtig das Problem gehabt und die Leit hätten em Lee möglicherweise nimmi vertraut. Red ma nochmal mit dem. Bist du froh, du bei uns geblieben bist? Happy you stayed with us all this time? Yeah. Really? It's with you guys or dead. I would have died out there in the woods. Ja. Just like my classmates. Das auf jeden Fall. This is better. Yeah, of course. What would you have done with Lily? I don't know. Left her? I've never seen anybody kill someone like that before. Yeah, you've seen a bunch of other stuff by now. Yeah, but not like that. Klar, das is wieder e annere Situation. Was it you? Not this again. Was it? No! Okay then. Ben wird das nicht vergessen. Okay, dann gucke ma uns mal hier bei dem Zug um. Und schaue mal, was ma do mache können, ne? Urk. Dann rei in de Wache. Und was gibt's do Schönes? Oh. Deck. Schuh-Outlets. Whoa. Somebody's been living in here. Und do hat sich's bei einer bequem gemacht. Shit. Think they're gone? I hope so. But this looks recently used. Be on the lookout and have your guard up. Eine Karte. A map of where the train goes. Okay, das is praktisch. These tracks might lead to the coast. Route 26, Noch Savannah aa noch. Savannah. That's where Kenny's got us headed. Ja, wo de Kenny hie wollt und wo die Eltern von de Clementine sin, wohlgemerkt. Falls ihr das noch net vergesse habt. I'll take this to Wasser. For Duck. Genau, das braucht de Klää. Und ja. Kenne ma do raus? Okay, do kenne ma net raus. Gehn ma do raus. Aber ich würd sage, zuerscht kriegt de Klää sei Wasser und dann kenne ma uns weiter umgucke. Dass der, ach wenn er infiziert is, was zu trinke hat, hat erscht mal Priorität. Die Eltern werre ma's net vergesse. Here, found some water. Oh, thank you. Perfect. He's allergic to bees. Is that right? It's all I can keep thinking about. Like, somehow that matters. It doesn't. I know. Well, I don't. Ja, do denkt ma an die komischste Sache. An die merkwürdigste Dinger. Katja is dankbar für deine Hilfe. Okay. So viel do dazu. Und dann gucke mer uns mal hier um, ob mer noch was finden. Maschinenraum. Mhm. Schalter. Prime Engine. Nothing. Do tut sich nix. Okay. Gucke mer uns mal e Ründche weiter um. Do is ach nochmal Maschinenraum. Hat do irgendwas Spannendes? Überhaupt net. Kenne mer uns net mal angucke. Okay. Und do hämmer noch was. Ach, do kenne mer nix mache, ne? Nee. Plätsch, plütsch. Irgendwie is deprimierend, dass ich halt so wenig Lustiges kommentiere kann an Neijohr, weil die Situation ach dermaßen ekelhaft sin, dass es do net wirklich was Witziges zu erzähle gibt. Walker, sitting in the chair. We got him. Falls der noch lebt, ne? Oder falls der noch existiert, der Walker. Okay. Der ist im Arsche. Der hat sich wahrscheinlich beim Abbremse voll de Schädel eigschlache und is dodurch gestorbe. Ja, okay. Okay. Der hat sich de Schädel verbädelt und do is nix mehr übrig. Ja, der is wohl so als Mensch gestorbe. Net mal zum Walker worre. It's blinking. Push it. Push it? Ja, immer druff drücke, wenn's blinkt. Fucking serious? Here, look. Lab. Aha. Okay, do tut sich schon mal was. Okay, I'll give you that one. This fucker works? Seems like it. I'll be damned. Da könnt mer mit dem zur Küschte fahre, ne? I don't know. Ask Mr. Amtrak over here. No clue. We found this in the boxcar back there. Whoa, is this what it looks like? I think so. This hoss will take us right to Savannah. 100 tons of steel. Put 1,000 walkers between us and the ocean, and we don't have to give a shit. Richtig. I can't believe it. I wouldn't mind plowing through some walkers. That's the spirit. Try to get this thing started. Ja, versuche mer e bissel uffzuheitern, ach mit e paar amüsante Kommentare. I don't know about that. Ben, if you could keep an eye on the girls and Duck, I'd appreciate it. I'm gonna make sense of these controls. Ja, okay, de Kenny is jo Fischer. Der kennt sich ja ach e bissel mit Maschine aus und so. Exactly what we need. Ja, als Fischer kennt der sich auf jeden Fall eher mit Motore und sowas aus. This is it. Instructions on starting the engine. Mhm. Damn. Ja, die Seit is rausgerisse, ne? I can kinda see the indentation. Ah, dann kennt mer doch de Clementine ihr Abhaustechnik mache. Des wär doch gar net mal so schlecht, oder? Dann gehn mer mal hier raus und gucke uns mal die andere Seit a. Uah! Ach du liewi Zeit. Hör uff, Kerl. Aber ich tät sache, des mache mer am 2. Januar, ihr liewe Leit. Mir sehn uns morje wieder zu der nächste Episode von Let's Play The Walking Dead Season 1 uff Pälzisch, wo mer uns hier mit dem klenne Fiesling abgewwe werre, der mich grad ewe nochmal verschreckt hat zum Schluss. Bis dohi, machen's gut und genießen's neie Johr, ihr liewe Leit. Ich free mich uff so viel, was ich mit eich zusamme zocke wer und worauf ich so richtig Bock hab. Wir sehn uns dann im neie Johr sehr häufig. Und so viele neue Let's Plays, ihr liewe Leit. Bis dohi, machen's gut. Morje dann geht's weiter mit The Walking Dead und ich free mich tierisch druff. Machen's gut, eiern Yankee, und habt noch en schenne 1. Januar und genießt des neie Johr.